Kwchak kwchak wng tongkha sere. Miya o birthday chalaiye tini no para o sokpaikha, tabuk chini koro miya birthday jagani tini phai sokpailaikha. Hingke tabuk khe lechu khaklaini hinwi khaklai tonglaio. Lechu kisa phunukgwna. Lechu. Lechu abo. Piyaj sukjak isas. Lechu khaklaima khaklaima se chwngkhe piyaj sukjak le sono ma khalai suka. Bo jagani bo piyaj phaikha sasi maliya hotat khe. Kawi khakmaya da? Piyaj wngna kiriwo, thaisingno piyaj ako. Chuk suka piyaj. Ai bwsai nwng bo da sukjakha. Oi ko. Oi, tongwi bwla. Aste aste, oi bai moro phunukdi ko. Ay ay ay. Ay ay ay. Lechi. Ekinani. Wow, mo korop ni mo thoknai. Pura thoknai hing tongo. Lechi pura kothok jat. Bazar pha mangla, motoi. Bazar ni bo norok maya ta. Ai, kubun nai khagwi na tam kwthwng hai. Iku yang bwskang ni se khari yang bwskang ni. Biko nai gana bwswk muna mungkha muya jani. Mungkha. Mungkha na. Talka rogo sukjakmani nahari ani khe wngkoi tongbai kha. Miya ni simi birthday ni chalaiman chalaiman tini phung jora chalaikha, watui nobar bo aswk no phaikha. Watui nobar bising bising se teibo chalaiwi hom hom miya bo horo thumani hor wngjak. Tubde. Omo aswk kaham khe muya kho hai. Kwchak kwchak. Biko biko piyar ma thike rugo. Hide. Piya na piya. Naragwi maya da. Ma ani le 20 ta swk swk khna. Talka o sa swk swk jakha. O buphang phangsa da? Biko. O buphang muya kho. Obo kaham khe muya kho, obo chana pho te phainai. Mo tini ko bag thainsa khakchangmani. Aswk kwchak kwchak. Ei, maja kala chitai. Thain thangma kwrwi. Iko thaichuk. Makai bini wngkha sono rohorna hinwi paper twi heke iko. Biko. Oh. Bi yong chongno. Daje. Mo chu changno ba bede kwrwi. Kohoi khe khak to khosa. Wari ri khaiye. Kalai thaka lai ri bisingo hap thaka. Nairwk hwnkhe se khwna tongkha mo. Nairwk, ta, nairwk ma, aro nairwk.